Ман асатте пулнӑ вӑл. Пире ярмарккӑна илсе кайнӑ Октябрьскине. Ярмарка 22 июня. Вот ҫавӑн чухне ярмарккӑна ҫитрӗм эпир лашапалан. Лашапа илсе кайнӑ ӗнтӗ Октябрьскинче унта ярмаркка пулнӑ ҫавӑнта. Вот ҫавӑн чухне Уже ҫынсем калаҫаҫҫӗ, вӑрҫӑ пуҫланнӑ, вӑрҫӑ пуҫланнӑ теҫҫӗ. А мӗн ман шутпа вӑрҫӑ? Ну, вӑн ҫулхи ача все равно ӑнланмалла-ха. Но мана пит килӗшмест, хӑш-пӗр самакра ҫӑмӑтӑва ҫав ярмаркӑра пуҫласа илтрӗм эп ӑна 22 июня. Октябрьскинче как раз юлашки пасар мӗнне пулнӑ кунӗ. Виҫ кун пырать ун чухне ярмаркки. Ҫавӑнта пуҫласа илтнӗ. Вӑрҫӑ пуҫлансанах малтан салтака кайма пуҫларӗҫ ҫынсене. Ну, эп ун чухне пӗчӗкрех ача та пит ӑнлансах ҫитмен. Кайран илсе килчӗҫ мӗнрен, так, суяс марччӗ ман, август уйӑхӗнче эстонецсене ҫав мӗн Эвакуаци. Эвакуаципелен. Вот. Вӗсене шкул тӗрӗнче пӗчӗк мӗнтерех пычӗ те икӗ класлӑ помещени. Ҫавӑнта илсе пычӗҫ, вӗсене мӗнпе лашапа кайса илчӗҫ Урмартан станцинчен. Вӗсем макраҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ. Вот ҫав ман пӗрремӗш ҫав пек тоже питӗ хуйӑхлӑ япаласене куртӑм та. Вӗсем кайран кунтах вӗсене вырнаҫтарчӗҫ кайран ҫакӑнта. Ну, малтан тоже вӗсен мӗн пур, чӑматан пур та, хӑйсем пур. Мӗн илсе килейреҫҫӗ вӗсем ҫантан? Вара кайран все равно кунта хамӑр халӑх вӗсене йӗркеллӗ, типтерлӗ пӑхса ӗҫе вырнаҫтарчӗҫ. Колхозран темен унта колхозра ҫанта вӗсене вырнаҫтарчӗҫ, квартирсене вырнаҫтарчӗҫ. Вот ҫавӑн пек вӗсем пурӑнчӗҫ. Ачисем шкулта вӗреннӗ пуль ӗнтӗ? Ача шкулсем шкулта вӗренчӗҫ. Мӗнле пурӑннӑ-ха эсир вӗсемпе туслӑ? Чиперех, йӗркеллех, нихҫан та вӗсемпе чирлемен. Кайран вара икӗ эстонеци, пӗри Зайцев Ваҫҫи, тепри Софронов Алеша. 26 годсем пулнӑ, вӗсем ҫакӑнтанах вӑрҫа карӗҫ. 43 году. Ытти ачасемпе пӗрлех. Пурӑнтӑмӑр, кӑмӑллӑ пурӑннӑ ӗнтӗ. Но хӑй эстонецсем вӗсем лайӑх ӗҫленӗ, вӗсем ҫурлапа пыратчӗ вӗсем. Ҫав мӗнпе мар, ҫурлана капла оборудовать тӑваҫҫӗ те, касмалла мӗн тумалла. Эпир ҫурлапа выратпӑр тыра, вӗсем ҫавапа выратчӗҫ. Вот ҫавӑн пек ман шухӑшсем пур вӗсем ҫинчен калаҫмашкӑн. Вот салтака кайнӑ, вӑрҫа илсе кайнӑ тетӗр. Вот ялта мӗнле традицисем пулнӑ ҫав салтак ӑсатасси? Ҫав традицисем ҫинчен астӑватӑр-и? Ҫав традици мӗнле ӗнтӗ унта темскерех мар. Пысӑк ну, пысӑк мӗнӗсенех курман-ха паппас аттене ӑсатнине лайӑх астӑвап. Хӑш-пӗрисене Ӗҫленӗ чухнех кӑнтӑрлах повестка параҫҫӗ те каҫхине ӑсӑн повестка илсе вӑрҫа тухса каймалла пултӑм. Вот. Ку малтанах 41 году. 42 году эп кӑларӑм хамӑр паппасӑн тӑваттӑн кайнӑччӗ. И ҫав вӑхӑтрах ман тепӗр япала питӗ интереслӗ каласа килет. Ну, интереслӗ мар ӗнтӗ, но куҫҫуль ӗнтӗ тоже. Ҫакӑнтан Икӗ хӗрачана илсе карӑш Шӗнерпуҫӗнчен. Истомина пулман ун чухне фамили. Пулнӑ Иванова Нина Илларионовна, тепӗр хӗрачи пулнӑ кунта Филиппова Тамара и Григорьева. Вот ҫавсем ӑсатса халь куҫ умӗнчех тӑрать. Каласа парӑр-ха ҫавӑн ҫинчен. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн хӗрачасем каҫҫи-ха. Вӗсем салтак юрри юрлаҫҫӗ, пӗтӗм халӑх макӑрать. Ҫавсене ӑсатса янӑ чухне. Вот эпӗ ӑна питӗ лайӑх астӑвап. Вара мӗнле? Салтак ӑсатса янӑ чухне гармошкӑпа юрласа тухса ҫак проволокӑран иртсе кайнӑ. Халӗсӗр кӗнӗ-ҫке-ха ҫак проволокӑпа. Ҫавӑнта проволокӑра ҫитиччен халӑх пӗрле ӑсатса янӑ. Вара вӗсем ҫавӑрӑнаҫҫӗ ҫапла, укҫа ҫапла пӑрахса хӑваратчӗҫ. И ял халӑхӗ ҫав Октябрьскипе ҫулне кайнӑ чухне шӑп хӑйсем курми пулатчӗнех ӑсатса тӑраттӑмӑр эпир вӗсене. Самай вӑйпитти ҫынсене вӑрҫӑна илсе кайнӑ. Вот, калӑм, хӗрачасене тоже илсе кайнӑ. Кам вӑйпитти. Ялта кам юлнӑ? Ачапча, ватӑраххи и ытти ташӑ 60 ҫула ҫитнисене вӗсене труд армине таҫта кайса вырнаҫтарса пурӑннӑ вӗт. Эпир ачапчасем юлнӑ та е ман хӗрарӑмсем юлнӑ. Салтака салтак янӑ хӗрарӑмсем. Хӗрачасене тоже ӳсе кайнӑ торф патне тума, унта-кунта вот ҫавӑн пек ҫавӑн пек пулнӑ. Хам, например, эпир вӑрҫӑ пуҫланӑ чухне мӗн лаша кӗтӳ кӗтме кайнӑ, унта выртма тенӗ. Выртма. Эп ик лашапа каттӑмччӗ ҫав мӗн 40 мӗн первом году. Вӑл лашисем ӗнтӗ вӑл колхоз лашисем пулнӑ-и-ха? Вӗсен колхоз лашисем пулнӑ. Но ҫав колхоз лашисен колхоза панӑ лашасем пулнӑ. Ман суслик тетчӗҫ ӑна кунта юнашартан. Тепӗр лаши ҫакӑнта мӗн чешкӗ тетчӗҫ. Вот ҫав ик лашапа эп каттӑмччӗ выртмана. Выртмаран килетпӗр. Ну, выртмара мӗнле? Каятпӑр эпир примерно саккӑр-тӑххӑрсенелле. Ҫав выртмаран килеттӗмӗр хӗвел тухнӑ хӑталла. Ӑна вара кулнӑ тӑвара хӑваратпӑр та хамӑр приквеҫ сехет ӗҫлеп, ҫывӑратпӑр, мӗн тӑватпӑр та пире каллах ӗҫлемелле каҫ. То тыр вырмалла. Тыр вырсан пӗтерен, кайран пуҫтармалла-мӗн. Вырнӑ тырра аван ҫапас пулать. Аван ҫапнӑ чухне конная молотилка пулнӑ, лашапа ҫапла ҫаврӑнаттӑм. Тыррине ӑҫта хунӑ-ха ӑна? А? Тыррине ӑҫта хунӑ? Складсене хунӑ-ха, но малтан ӑна малтан тыррине Мӗн купа тунӑ, шмел тет ӑна. Шмел ҫинчен лашапа турттарнӑ итем ҫине, итем ҫинчен капан тунӑ. Вот капан ҫинчен вара вот ҫав чухне как раз итем ҫинче ҫавӑн чухне конная молотилка тенӗ, конная молотилка панӑ ӑна ик лашапа ҫаврӑнса мӗн тунӑ, ытти мӗнӗсене пуҫҫанта кунта мӑйӑк патне ӑна йӑтса пымалла пулнӑ ҫав кӗлтисене мӗннисене. Унта тасатакансем пулнӑ, а лашана хӑвалакан эп хам та пулнӑ унта ҫав кунта молотилкӑпа тыр ҫапнине. И ҫав тырра типтерлесессӗн, мӗн тусассӑн, эпир ҫтава тунӑ ҫав тырра урмара Ҫакӑнтан вӑл пулать 18 ҫухрӑм. Ҫухрӑмне калас пулсассӑн, малтан эпир ҫак Шӗнерпуҫӗнчен тухнӑ-мӗне, аслӑ мӗне Аслӑ Кӑшкана, Аслӑ Кӑшка унчен тухнӑ хыҫҫӑн Ӗнеш хӗрри Кӑшка, Ӗнеш хӗрри Кӑшканах кӗмен, вара Кармал, Кармалтан тухсан Ҫӗньял, Ҫӗньял тухсан Пинер, вара Пинер витӗр тухсассӑн мӗне, мӗне вӑл куҫнӑ эпир? Вара мӗне Урмара тухнӑ, 18 ҫухрӑм. Ҫав ял мӗнсене ҫулпалан лашапа турттарса эп хам та тырса тума кайнӑ. Вӑй ма хамӑн вӑй пулман, ҫавӑнта пиртен аслӑрах хӗрачасем ҫав михсене пире тытса хӑйсӑр пулӑшатчӗҫ йӑтса. Пирӗн ҫав япаласене йӑтмалӑх пулман. Эпир кайнӑ чухне пире лартса янмӑшӑн тесессӗн ҫынсем пулман. Эпир вара лашисене астуса юлаттӑмӑр та вӗсем ҫав элеватора кайса тырне салататчӗҫ. Хӗллехи кунсенче Малтанхи ҫулсенче ҫак хамӑр ял хӗрачисене Гидегарыч пӗтӗмпех окоп чавма. Ҫак ҫав нимӗҫсем Атӑл 40 тӑрӑх ухса ҫакӑнталла пин пата Мускав патне ан пыччӑр тесе ҫакӑнта окоп чавтарнӑ. Вӑл ҫав как раз Кӗчкей патӗнче пулнӑ унта, ҫав Кӗчкей патӗнче тӑрӑх унта чылай ялсене в основном пир ял хӗрачисем ҫав Куринче пурӑннӑ вӗсем. Вот. Ҫавӑнтан вара окоп чавчӗҫ малтанхи вӑхӑтра. Вара 42 году ҫавна туса персессӗн кӑштах юлчӗҫ, но хӗллехи вӑхӑтра ҫав пек юр мӗн тунӑ ӗнтӗ, купаланӑ, уни тунӑ. Хӗрачасем пуҫтарӑнса вӗсем хамӑр аслап-ха пек мӗн мар та, но пуҫтарӑнса ларнӑсем, улах ларса мӗн нускисемскерсем ҫыхнӑсем. Ҫав нускисене, мӗнсене, ностоплатоксене и тата ытти япаласене ҫав салтаксене кирлӗ майсене вӗсене пуҫтарса вӗсем сават тунӑ. Ҫав фронтовиксем валли, участник войнисем валли. Вӑрҫӑ пӗтнӗ хыпара эсир вот ӑҫта илтнӗ-ха? Мӗнле йышӑннӑ ҫак хыпара халӑх? Вӑрҫӑ пӗтни ҫинчене вӑрнӑ пӗтнӗ ҫинчене ӑна мӗн тӑватпӑр? Эп шкулта вӗреннӗ-ха ун чухне тоже. О, мӗн теҫ, вӑрҫӑ пӗтнӗ теҫ, вӑрҫӑ пӗтнӗ теҫ. Вӑл хӗпӗртенӗ, мӗн тунӑ ӗнтӗ. Кунта хамӑр шкулта митинг ирттерчӗҫ. Ун чух седьмой класра пулнӑ пуль. Так. Хапӑл, хапӑл туса йышӑнаҫ, хӗпӗртенӗ, питӗ хал чупаҫ, мӗн тӑваҫҫӗ. Митинг пулса ирттерсе шкулта.